Jangan lupa subscribe dengan cara klik tulisan subscribe di samping kanan. Aja talupai, bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga kareba sumpu gigu maneng. Iya pole ri laleng kampongnge, na iya pole ri saliweng kampongnge. Mamuare itu pada madising-dising maneng, na yalekki dalle loppo ri Puang Allahu Ta'ala. Lele bulu telele abesang. Rambut boleh sama, nama pun boleh sama, tapi belum tentu ilmunya pasti ada bedanya. Jumpa lagi di channel Muhammad Jeff Official. Video kali ini seperti video sebelumnya, saya akan membagikan segala paddissengeng, pabbura, pake, baca-baca tau Ogi riolo. Mamuarei namabbarakka lao ridi maneng, talolongi anu takkattaiye. Sebelum dilanjut, untuk teman-teman yang belum like, komen, share, dan subscribe, agar channel kecil ini bisa berkembang dan memberikan manfaat bagi diri sendiri, sahabat, keluarga, maupun orang lain. Paddissengeng atau mantra orang Bugis dahulu yang bagaimana diwariskan turun-temurun kepada anak dan cucu-cucunya. Mantra ini dalam bahasa Bugis adalah paddissengeng atau kata lain juga bisa baca-baca. Adapun baca-baca ini bisa dipakai dalam kehidupan sehari-hari dan tidak terkait supranatural dan tanpa ritual khusus. Cukup melakukan bacaan yang singkat dan padat dengan keyakinan yang tinggi dan berpegang teguh kepada Sang Pencipta. Pappasenna tomatoatta riolo makkeda, "O anak, aja mumelo kacuru-curu mattareka, apana lo salamano. Iyamitu parellu isappa assiruntukeng sibawa Puangnge. Namomi nia sibawa bismillah ibaca, yakko nasiruntu moki Puangnge jadi tu." Iyamitu maladde isappa appijeppungeng lao ri watakkalewe. Apa aga gunana malampe baca yakko de'tu samaturu Puangnge. Iyatu maladde ininniri sisamaturukeng sibawa setangnge. Dega nacocok silessureng iyaro pappasenna tomatoatta riolo? Silakan tulis di kolom komentar di bawah. Tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara mallahereng. Engkasi melo palembangiki sininna silessurekku iya engka mateppe'e. Mammuare Puangnge napabbarakakekki baca-baca narekko mattarubiki. Iyaro tau riolota sesa narekko dangkangngi, mabbalu-balu, maggalung, maddare, makkaja, areggi usaha-usaha laingnge, de metto nasisi lalo mappunnai to saba-saba ri sesena mattarudi pole wassele usahana. Biasa engka lalo akkidoccile saba-saba'na. Tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara mallahereng. Tamani ribaca-baca mattarudi, iyanaritu. Bismillahirrahmanirrahim. Arase kursia aseng tongeng-tongenna doi'e. Alehutona Allahu Ta'ala taruki ri onrotta ri onrong maladde'e. Taulli manengngi rangetta maega. Baraka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Cara ipakena iyanaritu ibacani laleng ati iyaro ubacai ennangnge, nampa taiso cinampe doina. Nampani tataro maradde doina. Baca-baca yang kedua iyanaritu narekko meloki palaoi duitta atau mabbalancai, engka totu saba-sabana. Jadi tapadecengni pahatta silessureng nasaba bicara mallahereng. Upakkulingini baca-baca narekko meloki palaoi duie, iyanaritu. Bismillahirrahmanirrahim. Upalao kasra'mu, lawarekkeng halusu'mu. Aja'na metta mulisu paimeng makkinaang monro okko iyya, barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Cara ipakena iyanaritu taisoi cinampe doina nampa tapalau atau ipabelancai. Untuk silessurekku iyede melo makkegunangngi iyewe baca-bacae, aja tallupai pammalina, sarekkuammengngi nalele to barakka'na lao ri idi, yaitu like sibawa subscribe Muhammad Jeff Official sebagai mahar pengganti baca paddissengeng iyede. Tennapodo tu magatti telolongi anu takkattaiye. Salam Bugis sedunia. Salama kito pada salama. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.